Фи пщэдджыжь фӏыуэ, студием щылажьэр Ещэр Муминатщ, фыщыдгъэгъуэзэнущ иужьрей махуэхэм и къэхъукъащӏэхэм. Нэхъыщхьэхэр кӏэщӏу. Лъэпкъ ӏуэхур утыку нэхъыщхьэм. Налшык къалэм деж щекӏуэкӏащ адыгэу хъуар зэзыпх Дунейпсо Адыгэ Хасэм и Хасащхьэм и зэхуэс убгъуар. Цӏыху щитӏым нэсым лэжьапӏэ, Хьэбэз куейм деж щаутӏыпщащ ухуэныгъэм хуэгъэза пкъыгъуэщӏэхэр къыщӏигъэкӏыу гипсыщӏ заводым и зы къудамэщӏэ. Шхыныр узыншэмэ, цӏыхури узыншэщ. ӏэпкълъэпкъми псэуныгъэми сэбэп хуэхъу ерыскъыхэкӏхэр щызэпкърахащ Хьэбэз еджапӏэм щата дерс зэӏухам. Къэрэшей-Шэрджэсыр нэгъэсауэ гъуэзкӏэ къызэгъэпэща хъуным ехьэлӏа ӏуэхугъуэхэм щрипсэлъащ иджыблагъэ екӏуэкӏа зэӏущӏэ убгъуам. Абдеж Къэрэшей-Шэрджэсым и ӏэтащхьэ Темрезов Рэшид фӏэщхъуныгъэ хэлъу къыщыжиӏащ минитӏрэ 91, 92 илъэсхэм къриубыдэу ягъэнаӏуа лэжьыгъэхэр зэрынагъэсыным зэрыхуэкӏуэр. Иджыпстукӏэ Учкулан, Жэмагат къуэладжэхэм щыпсэухэм гъуэзыр ирашэлӏэнущ, яублэ абы ехьэлӏа зекӏуапӏэхэр убзыхуным. Къинэмыщӏауэ, жылагъуищым я гъуэз зэхэкӏхэм и ухуэныгъэр ягъэбелджылы. Абы и къэухьым хиубыдэнущ Уарп куейм и къуажибгъу. Апхуэдэ къабзэу зэӏущӏэм къыщыхагъэщащ ди республикэм и деж социальнэ ӏуэхукӏэ цӏыху минищым щӏигъум гъуэзыр пщӏэншэу зэрыхущӏашар. Газпром хэгъуэгу гъуэзым и унафэщӏ Густов Сергей и къэпсэлъэныгъэм къыщыжиӏащ хьэкълыкъ пшыныныр и чэзум зэфӏэгъэкӏынри зэтегъэпсыхьа зэрыхъуари. Дунейпсо Адыгэ Хасэм и Хасащхьэм и зэхуэс убгъуар Налшык къалэ иджыблагъэ щекӏуэкӏащ. Махуитӏкӏэ зэхэта зэӏущӏэм и деж къыщапщытэжащ иужьрей илъэсипщӏым Хасащхьэм игъэзэщӏа лэжьыгъэхэр, адыгэ лъэпкъым ехьэлӏа ӏуэхугъуэ куэдми щытепсэлъыхьахэщ. Адэкӏэ къеӏуатэр Кушпэ Маринэ. Щоджэнцӏыкӏу Алий и цӏэр зезыхьэ Къэбэрдей къэрал драмэ театрым щекӏуэкӏа Дунейпсо Адыгэ Хасэм и зэхуэсышхуэм хэлэжьыхьащ Къэрэшей-Шэрджэсым, Къэбэрдей-Балъкъэрым, Адыгэ Республикэм, Ставрополь, Краснодар щӏыналъэхэм, Абхъазым, Сирием, Европэм щылажьэ Адыгэ Хасэхэм я тхьэмадэхэмрэ лӏыкӏуэхэмрэ. Нобэ Дунейпсо Адыгэ Хасэм и гъэзэщӏакӏуэ гупым убгъуауэ зэӏущӏэшхуэ ирегъэкӏуэкӏыр. Дэ дыгъуаси Налчык дыкъакӏуэри Дунейпсо Хасэм хэтхэр дыхэлэжьа, ди упщӏэхэм псоми дрикӏуа. Нобэ къапщтэмэ, нэхъыбэу кърагъэблэгъахэ дэ ди республикэм щыщу автобускӏи къуажэ хасэ тхьэмадэхэри хэту, итӏанэ егъэджакӏуэхэри хэту, мис мы ди школым адыгэбзэм нэхъ елэжьхэр нобэ зыгуэрэ ялъагъун, мыдей а тхылъ зытххэми я нэӏуасэ хуэхъун, нэхъ зэпэгъунэгъу хъун жытӏэри апхуэдэ ди мураду ахэри къыздэтша ди Администрацэми зы гуп къигъэкӏуахэ, сенаторри я пашэу. Дунейпсо Адыгэ Хасэм и зэхуэсыр Сэхъурокъуэ Хьэутий къызэӏуихри, абы хэтыну къеблэгъахэм фӏыщӏэ яхуищӏащ, къэрал ӏуэхузехьэхэм, динырылажьэхэм кърагъэхьа хъуэхъу тхылъхэм къахуеджащ. Адэкӏэ псалъэ яритащ Хасэ зэхуэсым и хьэщӏэхэм. Къэбэрдей-Балъкъэр ӏэтащхьэм и администрацэм и унафэщӏ Къуэдзокъуэ Мухьэмэд Кӏуэкӏуэ Казбек къыбгъэдэкӏыу зэӏущӏэ убгъуам хэтхэм зэрахуигъазэ тхылъым къеджа нэужь, псалъэ иратащ Урысей Президентым и администрацэм лъэпкъ политикэмкӏэ и къулыкъущӏапӏэм и чэнджэщэгъу Бах Сергей. Важно, что Ассоциация выступает за межнациональное межконфессиональное согласие. Урысейм щыпсэу лъэпкъыбэм я зэхуаку илъ зэхущытыкӏэхэр гъэбыдэным и лъэныкъуэкӏэ къыпхуэмылъытэну инщ Дунейпсо Адыгэ Хасэм илъэс бжыгъэ хъуауэ иригъэкӏуэкӏ лэжьыгъэр. Дунейпсо мыхьэнэ зиӏэ жылагъуэ зэгухьэныгъэм щӏы хъурейм щикъухьа адыгэхэр зэшэлӏэным, абыхэмрэ хэкурысхэмрэ я зэпыщӏэныгъэхэр нэхъ лъэщ щӏыным зэрытелажьэм къинэмыщӏауэ, лъэпкъ зэныкъуэкъуныгъэ къызэрымыгъэхъуным и гуащӏэ къызэрыхэкӏкӏэ толажьэ. Къэрэшей-Шэрджэсым и ӏэтащхьэ Темрезов Рашид Дунейпсо Адыгэ Хасэм и зэӏущӏэм хэтхэм зэрахуигъазэ псалъэм къеджар Урысей Федерацэм и сенатор Къэзанокъуэ Кърымщ. От имени многонационального народа Карачаево-Черкесии и от себя лично. Зи лэжьыгъэфӏхэмкӏэ дуней псом къыщацӏыху жылагъуэ зэгухьэныгъэм хэтхэм фӏыщӏэ фхузощӏ. Илъэс пщӏищым щӏигъуауэ Дунейпсо Адыгэ Хасэм и пщэрылъхэр егъэзащӏэр, и мурадхэри хъарзынэу къыдохъу. Дунейм щикъухьа адыгэхэм я ӏуэхур ефӏэкӏуэным зэрыхущӏэкъухэм къыдэкӏуэу, нэгъуэщӏ лъэпкъхэми, зыщыпсэу къэралми къызэрыдэгъуэгурыкӏуэнум хуэгъэзауэ Хасэм лэжьыгъэр егъэпсыр. Адыгэ Республикэм и ӏэтащхьэ Къумпӏыл Мурат Дунейпсо Адыгэ Хасэм зэрыхуигъазэ псалъэм Щхьэлахъуэ Асчэр къеджа нэужь, зэхуэсым кърихьэлӏахэм я пащхьэ къыщыпсэлъащ Дунейпсо Адыгэ Хасэм и тхьэмадэ Сэхъурокъуэ Хьэутий икӏи щигъэгъуэзащ иужьрей илъэсхэм Дунейпсо Адыгэ Хасэм иригъэкӏуэкӏа лэжьыгъэм. Илъэс щэщӏым щӏигъукӏэ Дунейпсо Хасэм къикӏуар нобэ къытхужыӏэжынукъым. Ауэ кӏэщӏу щыгъуазэ фытщӏынут Дунейпсо Хасэр къызэрежьэ лъандэрэ. Япэ дыдэ ди адыгэм я гуращэу, я мураду, дызэпыщӏэжа хъун щхьэкӏэ, къэрал куэдым щыпсэу ди лъэпкъэгъухэм гъуэгу къагъуэтыжын щхьэкӏэ, къэкӏуэжыну гукъыдэж зиӏэм ауэдэ зэфӏэкӏ иӏэн щхьэкӏэ, куэд щӏауэ ди нэхъыжьым я гуращэ Дунейпсо Хасэр 1191 гъэм къызэрагъэпэщауэ щыта. Абы хэтахэм дэ фӏыщӏэшхуэ яхудощӏ, пщӏэшхуэ яхудощӏ, ар къезыгъэжьам щыщ нобэ мыбдей къытхэсэщ. Япэ дыдэрауэ Исхьэкъ Шумахович Мэшбаш, Тхьэм тхуигъузыншэ. Нэждэт Мэшмэз Нэждэт, узыншагъэ Тхьэм къуит. Хьэфӏыцӏэ Мухьэмэд. Нэгъуэщӏ зыгуэркӏэ сэ къезыгъэжьам щыщ мыбдей сымылъагъуми, иджыри абы щыщ хэтхэм, япэ дыдэ махуэм хэмытами, акӏэ зыгъэбэкъуахэм дэтхэнэ зыми Дунейпсо Хасэм и пщӏэр, и нэмысыр, и лэжьыгъэр къэзыӏэтахэм Тхьэр арэзы къахухъу. Сэхъурокъуэ Хьэутий жиӏащ жылагъуэ зэгухьэныгъэм адыгэ лъэпкъыр къызэтенэным хуэунэтӏауэ лэжьыгъэшхуэ зэрызэфӏихым, дунейпсо лъэпкъ зэхущытыкӏэхэр егъэфӏэкӏуэным и гуащӏэ зэрыхилъхьэм. Хасэр хущӏокъу анэдэлъхубзэр, лъэпкъ хабзэхэр, щэнхабзэр хъумэным икӏи егъэфӏэкӏуэным. Щхьэхуэу тепсэлъыхьащ лъэпкъхэм я зэхуаку дэлъ зэныбжьэгъугъэмрэ зэгурыӏуэмрэ гъэбыдэныр, бзэ, дин, лъэпкъ зэныкъуэкъурэ зэжьэхэуэрэ къэмыгъэхъуныр Дунейпсо Адыгэ Хасэм и къалэнхэм зэрыхыхьэр. Сэхъурокъуэ Хьэутий жиӏам пэджэжу къэпсэлъащ цӏыхубэ тхакӏуэ Мэшбащӏэ Исхьэкъ, Дунейпсо Адыгэ Хасэм и вице-президент Щоджэн ӏэминат, Щӏэныгъэхэмкӏэ Дунейпсо Адыгэ Академием и щӏэныгъэ секретарь Щхьэгъэпсо Сэфарбий. Къэбэрдей Адыгэ Хасэм и тхьэмадэ Хьэфӏыцӏэ Мухьэмэд Дунейпсо Хасэм и Хасащхьэм хэтхэм къыщахьа унафэхэмрэ лъэпкъым зэрыхуагъазэ тхылъымрэ къахуеджэри, резолюцэм и проектри зэдэарэзыуэ къащтащ. Утыкум къыщыӏуа гупсысэхэм елъытауэ зэхагъэува тхыгъэм хэлэжьыхьыжыну, щӏыгъужыпхъэхэр халъхьэжыну редакцэ комиссэм и пщэ иралъхьащ. Слъэгъуащ абы залым щӏэсам псоми ар къызэрыдаӏыгъар. Зым и гуращэр адрейм игъэбагъуэу нобэ къекӏуэкӏ ӏуэхум ди лъэпкъыр зэрыщытхъумэнумрэ дызэрыхэтынумрэ нэгъуэщӏ къэрал щыпсэу ди лъэпкъхэм зэхуэдгъазэу мы нобэ зыпыщӏэува къэралышхуэхэм дэ дызэрыс ди хэкум, дызыхэс Урысей къэралыгъуэм дэ илэжьыр дымылэжьыну ӏэмал иӏым икӏи нобэ ди лъэпкъым къыхэкӏыу щӏалэ кӏуауэ зауэм ӏутхэм я щӏыбагъыр дымыгъэбыдэну ӏэмал иӏым. А щӏалэхэр дэ ди лъэпкъым къытхэкӏахэм ящӏэн хуейщ. Нобэ дэ абы я пщӏэр, я фӏыщӏэр, я гъащӏэмкӏэ я псэр ятыну нобэ къимыкӏуэту къэралыр зэрахъумэр, ди къэкӏуэну махуэр зэрахъумэр зэрызыхэтщӏыкӏыр къедгъащӏэу нобэ ди зэӏущӏэм псалъэмакъ щекӏуэкӏа. Дыхуейт дэ а щӏалэхэр нобэ зауэ губгъуэм итхэр узыншэу къытхуэкӏуэжыну, ди лъэпкъыр мамырыгъэм дыхуэкӏуэжыну, ди къэралышхуэ Урысей дызыхэсыр мамырыгъэм хуэкӏуэжауэ Тхьэм псоми дигъэлъагъу, къэтщта нобэ лъэпкъым зэрыхуэдгъазэр псоми зыхахын, къагурыӏуэн, хьэкъыу япхыкӏын, зэгъусэу дгъэзэщӏэн Тхьэм ищӏ. Кушпэ Маринэ, Мэлыхъуэжь Олег, Къэрэшей-Шэрджэсым и къэхъукъащӏэхэр Налшык къалэ къикӏыу. Тхьэмахуэ кӏуам Урысей Федерацэм и вице-премьер Мантуров Денис и пщэрылъ ӏуэхухэмкӏэ къэкӏуащ Къэрэшей-Шэрджэсым икӏи ар яӏущӏащ республикэм и предприятие пэрытхэм я унафэщӏхэм. Зэӏущӏэныгъэ нэхъыщхьэу иӏахэм ящыщщ Хьэбэз гипсыщӏ заводым зэрыщыӏари. Ар зыхэта Хьэбэз куеймкӏэ мыхьэнэшхуэ зиӏэ ӏуэхугъуэм теухуащ Къардэн Заремэ игъэхьэзыра теплъэгъуэр. Районым и мызакъуэу ди республикэм и напщӏэтелъу уригушхуэу бгъэлъагъуэ хъуну предприятие пажэхэм ящыщщ Хьэбэз гипсыщӏ заводыр. Аргун Олег и жэрдэмкӏэ къызэрагъэпэщауэ щыта заводым и ныбжьыр илъэс щэщӏым щхьэпрыбэкъукӏауэ, и лъэкӏыныгъэхэм кӏуэ пэтми хегъахъуэ. Федеральнэ купсэм къикӏа къулыкъущӏэри абы и гъусэхэри, хэгъуэгум щыщу хыхьэхэкӏым телажьэ гупышхуэхэри еплъащ заводым дяпэкӏэ гипсокартонхэр къыщӏэзыгъэкӏыну и цехыщӏэм. Промышленностымрэ сатумрэ я урысейпсо министр Мантуров жиӏащ предприятием и пщӏэр лъагэ зыщӏ ӏуэхугъуэу къыщӏигъэкӏ продукцэу хъуам фӏагъ лъагэ зэраӏэр, иджы абы къыбгъэдэуващ гипсокартон къыщӏэзыгъэкӏыну цехыщӏэхэри. Цӏыхум ар зэрахуэкӏуэну уасэмрэ и фӏагъымрэ зэпэпшэчмэ, жиӏащ абы адэкӏэ, абыи уегъэгуфӏэ шэч хэмылъу, зыӏэрызыгъэхьэхэри абы зэрыщыгуфӏыкӏынур. Атӏэ, дапщэ ищтэну заводыщӏым? Промышленностымрэ сатумрэ я урысейпсо министр Мантуров жиӏащ предприятием и пщӏэр лъагэ зыщӏ ӏуэхугъуэу къыщӏигъэкӏ продукцэ хъуам фӏагъ лъагэ зэраӏэр. Иджы абы къыбгъэдэуващ гипсокартоныр къыщӏэзыгъэкӏыну заводри. Цӏыхум ар зэрахуэкӏуэну уасэмрэ и фӏагъымрэ зэпэпшэчмэ, абыи уегъэгуфӏэ, шэч хэмылъу, зыӏэрызыгъэхьэри абы щыгуфӏыкӏынущи. Атӏэ, дапщэ ищтэну заводыщӏэм цӏыхуу? Щэрэ ныкъуэрэ лэжьэн хуей. Ар цӏыху куэдщ икӏи цӏыху. Ди дей лажьэхэр ди район закъуэракъым, нэгъуэщӏ районхэми къикӏыу апхуэдэу мэлажьэхэр. Абазэ районым, Джыгутэ районым, Зеленчук районым нэхъыбэу лажьэхэр Хьэбэз щыщхэра, Хьэбэз районым щыщхэращ апхуэдэу лажьэри. Дыхуейт цӏыхур нэхъыбэ лэжьэну ди дей къэкӏуэну. Ди дей текучкэ щыӏэкъым, сыту жыпӏэмэ, япэщӏыкӏэ присутствует стабильность. А стабильностым къыдетыр цӏыхур дыӏыгъынуи, и социальные условия дыщӏэхэмкӏи цӏыхур зиӏыгъыу нэхъ зэрылэжьэну, нэхъ зиӏыгъыну апхуэдэу щытщи, цӏыхум япэщӏыкӏэ дыпылъу ара. Цӏыху лэжьакӏуэхэм я хьисэпым псори телъытащи аращ мыбдеж ӏухьэӏукӏ щӏыщымыӏэр. Улахуэ пщӏэ зиӏэм и деж къыщегъэжьауэ, игъэшхэнкӏи зыгъэпсэхункӏи зыхуэныкъуэну псоми егупсысауэ Аргун Олег ӏуэхум бгъэдохьэ. Я медпунктым дохутырхэр щӏэсщ зыгуэркӏэ гузавэмэ. Мыӏэрысей, жызумей хадэм щӏымахуэ щызагъэпсэху, адэкӏэ пыӏудзауэ джэд фермэр щытщ, хадэхэкӏхэр къызыдагъэкӏ губгъуэхэми заводхэр къаухъуреихь. Ахэр псори телъытащ цӏыху лэжьакӏуэр фӏагъ нэс зиӏэ шхынкӏэ къызэгъэпэщыным, зыгъэпсэхупӏэ щӏыпӏэ дахэу хуаухуащ концертышхуэ къыздэбгъэлъагъуэ хъун иджырей технологие ӏэмалхэмкӏэ узэда утыкури. Абы и пащхьэм къитщ къафэурэ псыр дэзыутхей фонтанри. Ахэм хэпсэухь хэлэжьыхь гупыр шэч хэмылъу я ӏэнатӏэм егугъуу бгъэдэтщ икӏи дяпэкӏэ къапэщытщ продукцэщӏэ къыщӏагъэкӏыну. Ди ассортиментыр нэхъ ин дыщӏын хуейт. Мыбы къытхухигъэхъуэну сыту жыпӏэмэ, гипсокартоныр зэщымыщу куэду дыщӏынухэ. Зэщымыщым лӏо къикӏыр, Олег? Зэщымыщым къикӏыр я ӏувагъкӏэ зы, дэ. Абы пэмыщӏу урысыбзэкӏэ жыпӏэмэ, водостойкий, огнестойкий, огнестойкэ водостойкий, мис апхуэдэху цӏыхум къигъэсэбэпыфын щхьэкӏэ. К примеру, газ здыщӏэтыным, псы здызэрахьэным абдей щыӏэнущ огнестойкэ, водостойкий гипсокартон. Иджырикӏи дыухакъым предприятиер мыр пусконаладочные работы жыхуиӏэм хуэдэу апхуэдэу йокӏуэкӏыр. Заводыр лэжьэн хуейт и мощностым къызэрищтэхукӏэ апхуэдэу ищӏу къыдигъэкӏын хуейти, санкцэхэм гугъу хуабжьу дригъэхьа. Япэщӏыкӏэ немыцэхэр къэкӏуэн хуейт мартми, фэ фоцӏыху спецоперацэр щӏидза нэужькӏэ практически зыри тхуэлэжьэжакъым икӏи къыдэпсэлъэнуи хуейхэтэкъым. Ерагъыу къитхыжа программэр. Нтӏэ мы машинэшхуэр, мис мы флъагъур, зэуэ оборудованиер кнопкэкӏэ пхуэгъэлэжьэнукъым, зэрыбгъэлэжьэфынур программэ. Заводыщӏэр зэфӏэуващ, зэтегъэпсыхьын ӏуэху гуэрхэрщ къэнэжар. Нобэ ныжэбэ яутӏыпщмэ, илъэсым гипсокартону метр зыбгъу зэнатӏэ мелуанхэм нэблагъэ къыщӏигъэкӏыным хуэхьэзырщ. Нобэ уайупщӏмэ, суткэм сыхьэт дапщэ илъ къыбжаӏэ, уайупщӏмэ къыбжаӏэну тӏощӏрэ блырэ жаӏэну, тӏощӏрэ плӏырэкъым. Сыту жыпӏэмэ, апхуэдизрэ дылажьэт. И зэикӏи хьэуэ жаӏакъым, мыр щытщӏым щыгъуэ жэщи махуи зыдгъэпсэху махуэ къыхэмыхыу апхуэдэу зэпкърытлъхьэн хуейти, Алыхьышхуэм къызита коллектив дахэ, коллектив къызэдэӏу. Узыншэу, апхуэдэу тыншу зэдэлажьэуи, ахэмкӏэ куэд дгъэхъэфыну иджыри солъытэ. Гъащӏэр ипэкӏэ зэрыкӏуатэм, IT-технологиещӏэхэр ди гъащӏэм гуэх имыӏэу къызэрыхэувам и щыхьэтщ нобэ ди хэгъуэгум и ӏэтащхьэри иригушхуэу игъэлъагъуэ мы предприятэщӏэр. Зэман куэдкӏэ узэӏэбэкӏыжмэ, Олег и адэ Аргун Пӏатӏэ япэ дыдэу уэздыгъэ, псы, щӏыуэпс гъуазэр и къуажэм щишауэ щытар куэдкӏэ уигу къегъэкӏыж икӏи технологие ӏэмалыщӏэхэр жыжьи дымыкӏуэу ди къуажэ гъащӏэм къыхишащ Пӏатӏэ и къуэ Олеги. Къардэн Заремэ, Ламкъуэхэ Альбинэ, Бостанов Олег, Шыбокъуэ Мухьэмэд, Къэрэшей-Шэрджэсым и къэхъукъащӏэхэр. Иджыпсту ди нэтыныр дакъикъэ зыбжанэкӏэ зэпыдгъэунущ, иужькӏэ ди къэхъукъащӏэхэм къыпытщэжынущ. Экономьте с умом. Качественные окна по низким ценам. Скидка 47%. Замер бесплатно. Оконный комбинат. 8 938 333 92 0. Внимание! Сезонная распродажа в магазине «Вятские меха». Скидки до 50% на все. Рассрочка без переплаты. Кавказская 42. Троллейбусная остановка на кругу. Город Черкесск. Не пропустите в Минеральных водах сельскохозяйственная выставка «Агрокавказ». Огромный выбор техники, СЗР, семян и удобрений и продукции для животноводов. 350 участников обновленного агрорынка. С 1 по 3 февраля в выставочном комплексе Минводы Экспо. Знаете ли вы, что часть уплаченных налогов можно вернуть при помощи налоговых вычетов? Давайте разберемся с ними. Суть вычета заключается в том, что, применяя его, вы можете уменьшить сумму облагаемого дохода или вернуть часть ранее уплаченного налога. Вы можете воспользоваться вычетами, если получаете доходы, облагаемые НДФЛ по ставке 13%. Если вы нигде официально не работаете, то не сможете осуществить возврат налога. Имеются различные налоговые вычеты. Например, вы можете воспользоваться вычетами, если у вас на обеспечении находятся дети, вы оплачивали лечение, учебу, несли расходы по пенсионному обеспечению или занимались благотворительностью, приобрели жилье или земельный участок, занимались инвестициями. Подробную информацию о вычетах вы можете найти на сайте налог.ру в разделе «Физические лица». Для каждого вида вычета установлен свой размер. Например, если вы оплачиваете лечение, обучение или повышение квалификации, то в сумме такой социальный вычет может быть не более 120 тысяч рублей в год, а при покупке жилья размер вычета не более 2 миллионов рублей. Обратите внимание, что возврату подлежит не вся сумма расходов, а только сумма уплаченного налога. Например, если вы заплатили за лечение 10 тысяч рублей, то сумма возврата составит 13%, то есть 1300 рублей. Чтобы получить налоговый вычет, вы можете по окончании года представить в налоговый орган по месту жительства налоговую декларацию по форме 3 НДФЛ и копии документов, подтверждающих право на вычет. После принятия положительного решения о предоставлении вычета вам вернут переплату по НДФЛ из бюджета. Вы также можете получить некоторые вычеты, не дожидаясь окончания года. Для этого нужно обратиться в налоговый орган с заявлением, получить от него уведомление о праве на вычет и предоставить это уведомление своему работодателю. Получить налоговый вычет несложно. Обращайтесь, мы вам поможем. В эфире Радио России Карачаево-Черкесия. Радио России расширила свою техническую базу и звучит практически по всей стране. Более 145 миллионов слушателей, 1300 передатчиков. Главное радио страны – Радио России. Настраивайте Радио России Карачаево-Черкесия на частоту в своих населенных пунктах. Урысей Федерацэм и президент Путин Владимир илъэсыщӏэм и пэ къихуэу иубзыхуа ӏуэхугъуэхэм яхэтащ илъэс щэ ныкъуэкӏэ узэӏэбэкӏыжмэ ящӏауэ щыта еджапӏэ унэхэр зэгъэзэхуэжыныр федеральнэ программэхэм зэрыхиубыдэр. Апхуэдэу мы гъэм а ӏуэхугъуэр зи насып къихьахэм яхэтщ Хьэбэз дэт курыт еджапӏэшхуэри. Екӏуэкӏыну зэхъуэкӏыныгъэхэр зэфӏэкӏыху еджакӏуэхэр нэгъуэщӏ унэхэм ягъэӏэпхъуащ. Нэхъ убгъуауэ а ӏуэхугъуэм фыщыхэплъэфынущ къыкӏэлъыкӏуэ теплъэгъуэм и деж. Еджакӏуэ щийм зэрынэхьэс здеджэмэ, къулыкъущӏапӏэм шэджагъуэ нэужьым къекӏуалӏэу ноби урохьэлӏэт еджакӏуэ бжыгъэ гуэр ахэр спортым пыщӏа ныбжьыщӏэ пщӏы-тӏощӏ гуэрыращ, ухуакӏуэхэр къекӏуэлӏакъыми, апщӏондэхукӏэ я зыгъэсапӏэм щыпащэ я дерсхэм. Адэкӏэ еджапӏэ пэшхэм я гугъу пщӏымэ, псори къаунэщӏащ, блынхэр къаудыну лъэгум илъ пхъэбгъужьхэр къратхъыжыным пэплъэу уващ, еджакӏуэ щэ бжыгъэри здеса еджапӏэр здэщыт щӏыпӏэм пэмыжыжьэ къулыкъущӏапӏэхэм щӏагъэзэгъащ. Нобэ подрядчикхэр определять ящӏ, къацӏыхун хуей ар зыщӏынур. Апщӏондэхункӏэ дорожная карта лэжьыгъэ едгъэкӏуэкӏын хуей мазэм и кӏуэцӏкӏэ сабийхэр здэдгъэкӏуэнымкӏэ кабинетхэм щӏэтхэр зэрыщыткӏэ къыщӏэтхыу дгъэхьэзырын хуей къекӏуалӏэу зэрелэжьыным хуэдэу. Ди сабийхэри щӏыпӏэ хуабэм щӏэсу я еджэныгъэр зэпымыуауэ йокӏуэкӏ. Нэхъыжь классхэр сельсоветым кабинетиплӏ Тхуэшы Беслъэн Мухьэмэд и къуэм къыдитауэ абдежым щоджэ, псори арэзыщ, хуабэщ, къабзэщ, сабийхэр къокӏуалӏэ я щӏэныгъэм хагъахъуэри мэкӏуэж. Директорым зэрыжиӏащи, еджапӏэм и шэнт, стӏол, доска, нэгъуэщӏ зыхуэныкъуэну унэлъащӏэхэр яхьауэ щихыр лицей общежитием сменитӏкӏэ щоджэ. Мыдрей щитӏым нэсыр къуажэ администрацэм и унэм къыщратащ ӏэхуитлъэхуиту пэшиплӏ. Сытми, унитӏыр фхурикъуа? Унитӏыр тхурикъуа, дыгужьеят, дэ ди школыр районым псом нэхъэ нэхъ ин, 740 дохъу. Догъэлажьэ сабийхэр, зэрыжысӏауэ, родителихэри, родительскэ собраниехэр едгъэкӏуэкӏри, нэӏуасэ яхуэтщӏа тщӏэну лэжьыгъэхэмкӏэ псори дыарэзыуэ деувэлӏауэ долажьэ. Псалъэм папщӏэ, средний звеномрэ начальный классхэмрэ дистанционнэ лэжьыгъэхэр физкультурэти сытти нэхъ мащӏэ тщӏыурэ сыхьэт бжыгъэхэр тщӏа, ауэ девятэ, десятэ, одиннадцатый классхэм я сыхьэт бжыгъэри хэдмыгъэщӏауэ псори я лэжьыгъэр ящӏэн хуейр ящӏэ, идогъэкӏуэкӏ. Экзаменхэр ятыфын хуэдэу? Экзаменхэри ятыну, сыт щхьэкӏэ жыпӏэмэ, я сыхьэт бжыгъэхэр псорикӏи тхъумауэ абыкӏэ дадолажьэ. Адэкӏэ еджапӏэ унэм зэхъуэкӏыныгъэу сыт игъуэтыну жоуэ ущӏэупщӏэмэ, жэуапыр аращи, унэ кӏуэцӏхэр умыцӏыхужыну псори зэрахъуэкӏынущ, псым унэр гъэхуэбэным ехьэлӏа коммуникацэхэр, электроуэздыгъэм и системэр зэрыщыту щӏэуэ зэрахъуэкӏынущ, пэшыщхьэм щӏэбзахэр къыщӏахынущи, щӏэуэ щӏабзэжынущ, кӏэщӏу жыпӏэмэ, еджапӏэ кӏуэцӏым ухуэныгъэм иджырей ӏэмалу иӏэр ирахьэлӏэнущ. Ӏуэхур псори и кӏэм нагъэсу мы гъэм и август мазэм и пэ махуэм ехъулӏэу унэлъащӏэ хьэпшыпыщӏэхэри щӏэту хьэзыр хъун хуейуэ къагъэуващ. Абы щрипсэлъащ мы махуэхэм Образованиемкӏэ республикэ министерствэм и унафэщӏ Кравченко Иннэ иригъэкӏуэкӏа зэӏущӏэ хэхам и дежи. Абы къикӏращи, псори зэрыхуейуэ зэкӏэлъыкӏуэмэ, еджапӏэ къэгъэщӏэрэщӏэжам и лэжьыгъэм пищэжынущ зэрихабзэу, псоми еджэгъуэ илъэсыщӏэр щыщӏадзэж сентябрым и зым. Къардэн Заремэ, Шыбокъуэ Мухьэмэд, Къэрэшей-Шэрджэсым и къэхъукъащӏэхэр. Ди къэралым и деж хэхыныгъэр зэрекӏуэкӏыпхъэмрэ абы хуэгъэзауэ цӏыхухэм лъэкӏыныгъэрэ хуитыныгъэу яӏэмрэ теухуа олимпиадэр илъэс зыбжанэ хъуауэ Урысей псом къыщызэрагъэпэщ икӏи абдеж текӏуэныгъэм щӏобэн еджакӏуэ 1,000 плӏым нэс. Къэрэшей-Шэрджэсым и дежи къыщапщытэжащ олимпиадэм и куей хэгъуэгу зэпеуэныгъэхэм пашэ щыхъуахэр. Мэзкуу щызэхэтыну финалым кӏуахэм яхэхуащ Хьэбэз лицейм и еджакӏуэ пэрыт Хутэхэ Раситэ. Ар нобэ ди студием и хьэщӏэщ. Раситэ, уи пщэдджыжь фӏыуэ апщий, къеблагъэ. Кӏэщӏу и гугъу къытхуэщӏыж, дауэ узэрыхэта хъуар олимпиадэм, дауэ зэрызэхэпхар езыр хэхыныгъэмкӏэ апхуэдэ зэпеуэныгъэ зэрыщыӏэр? Япэ щӏыкӏэ псори къыздэщӏидзэр ди егъэджапӏэм и дежщи, ди егъэджакӏуэхэм къыщыджраӏэм мыпхуэдэу ухэтыну щыжиӏэм, куэди семыгупсысу сыхэтыну жысӏащ. Абы иужькӏэ къыкӏэлъыкӏуэхэри щӏэддзэри, псынщӏэу екӏуэкӏа езы олимпиадэри, сыт тщӏэн, сыт къэтхьа сыдемыгупсысыжурэ результатхэри щӏэх къытхуэкӏуэжахэ. Сэ си закъуэкъым хэтатэр, си гъусэу еджэхэри хэтати, нэхъ сфӏэгъэщӏэгъуэну сыхэта. Япэрейр фи лицей дыдэм деж щекӏуэкӏа къызэрызгурыӏуэмкӏэ? Япэрейр ди лицейм екӏуэкӏа. Абы иужькӏэ уже езы избирательнэ комиссием и екӏуэлӏапӏэм дыкӏуэри, абдеж щекӏуэкӏа заочнауэ. Нтӏэ, дауэ хъуми, зыгуэрым уигъэхьэзырауэ къыщӏэкӏын, абы и цӏэ къытхуиӏуэ узыгъэхьэзыращ. Тхьэегъэпсэушхуэ жысӏэну сыхуей историекӏэ дызыӏыгъ Марина Мусовнэрэ избирательнэ комиссие Хабезский районым щылажьэрэ Лариса Казбековнэрэ. Ахэр хуабжьу къыдэӏэпыкъуурэ къытхэтахэ первэ этапми етӏуанэ этапми. Уэ езыр зэ ухэтагъэхэ хэхыныгъэ гуэрым? Хьэуэ, иджыри срихьэлӏакъым абы сыхэтыну. Нтӏэ, сыт щӏэуэ къыщыпцӏыхуа уэркӏэ ухэт хъумэ къыпщхьэпэжыну? Псори щӏэуэ къэсцӏыхуащ, ауэ нэхъ сфӏэгъэщӏэгъуэну къызгурыӏуар езыхэм куэду зэрепхар, езыхэм ящӏэн хуейхэр, я ответственностыр куэду зэрыпэщылъыр. Дэ дыкӏуэу хэт къыхэтхын жытӏэу дегупсыс щхьэкӏэ, езыхэм куэд епхауэ, ар сфӏэгъэщӏэгъуэну къэсцӏыхуа. Уи гъусэу зыгуэрхэр хэта фи еджапӏэм щыщу? Ди еджапӏэм щыщу Маху Белэрэ Сун Эдгарэ хэта. Ахэм я гъусэурэ куэдкӏэ япэ сищакъым, балл ныкъуэкӏэ япэ сызэрищар, ауэ апхуэдэу хъуати, акӏэ сфӏэгъэщӏэгъуэну сыхэта. Раситэ, дэ дыщыгъуазэ уэ юрист ӏэщӏагъэм зэрыхуэбгъэхьэзырыр, епщыкӏузанэ классым ущоджэ, адэкӏэ дауэ къыпщыхъурэ къыпщхьэпэжыну мис мы хэхыныгъэм ехьэлӏауэ нобэ зэбгъащӏэ псори? Сэ солъытэ ар къысщхьэпэжыну, сыту жыпӏэмэ, ар и къегъэжьапӏэщ псоми. Мыбы иужькӏэ илъэс къакӏуэми ди президентыр къыхэтхынуращи, абы иужькӏэ иджы сэ сыхэтынущи, къысщхьэпэжынущ, сэ къысщхьэмыпэми адрейхэм яжесӏэн згъуэтыну. Сыт хуэдэ упщӏэ олимпиадэм хэтахэр уэр дыдэм гъэщӏэгъуэн пщыхъуу? Нэхъ гъэщӏэгъуэну хэтар ситуационнэ задачэхэра. Дэ дымыцӏыхуауэ къыдатри упщӏэхэр, ар дауэ дэ тлъытэрэ, тэрэзу хэт ищӏэн, хэт мытэрэзу кӏуа жытӏэу, мис ахэр нэхъ сфӏэгъэщӏэгъуэну хэтахэ. Тестовэ жыпхъэ зэрытар? Япэр ситуационнэ задачэ зы бжыгъэ хэта, абы иужькӏэ етӏуанэ этапыр тест бжыгъэу хэтахэрщ. Дяпэкӏэ-тӏэ финалым укӏуа, ар Мэзкуу къалэм деж щызэхэтыну. Дауэ екӏуэкӏыну, фыщыгъуазэ абы, тӏанэ зэманкӏэ сыт ар зытехуэр? Зэманкӏэ ар тохуэщ мэлыжьыхьым и кӏэхэм, иджыри тыншу дыцӏыхум дыщыкӏуэнри, дызекӏуэлӏэнри тыншу дагъэщӏакъым. Ауэ зыдогъэхьэзыр, псэрикӏи зыдогъэхьэзыр, абы зыгуэр къихыну сыполъытэ. Мис мы узыхэт псори, уэ олимпиадэ куэдым ухэт еджэныгъэм ехьэлӏауэ. Къыпщхьэпэрэ, сыт абы уи зыужьыныгъэм сэбэпу къыпхуихьыр? Си ужьыныгъэм сызэрыгупсысри сытри хуабжьу ехъуэж абыхэм. Сымыцӏыхуауэ къыщысцӏыхукӏэ нэхъ гъэщӏэгъуэну. Пэжу жысӏэнщи, ахэм сыхэмытатэмэ, сыхэгупсысыхьынутэкъым икӏи сыхуеджэнутэкъым ахуэдэ лъэныкъуэкӏэ хэлъэсауэ. Ауэ къыщысцӏыхукӏэ сфӏэфӏу, сщымыгъупщэжу, сытегупсысыхьыжу щыгъуэ сыфӏу абы сыхэта, сыфӏу къысщхьэпэжа жысӏэу куэд къыспэщӏохуэж. Раситэ, Тхьэ уигъэпсэу, дяпэкӏэ финалыр къыппэщытщи, абдей дыпхуохъуахъуэ ехъулӏэныгъэхэр уиӏэну. Фӏакӏуэ. Шхыныр узыншэмэ, цӏыхури узыншэщ. Ижь-ижьыж лъандэрэ ди гъащӏэм хэт а къыхуеджэныгъэм иужьрей зэманым нэхъри зиубгъуащ. Ныбжьыщӏэ къытщӏэхъуэхэри абы щӏагъэдэӏуурэ щӏапӏыкӏ. ӏэпкълъэпкъми псэуныгъэми сэбэп хуэхъу ерыскъыхэкӏхэр къызэрагъэсэбэпыпхъэм хуэгъэзауэ Хьэбэз курыт еджапӏэм щекӏуэкӏа дерс зэӏухам хэтащ ди тезых гупри. Дыпсэуныращ дыщӏэшхэр нэхъ дышхэныракъым дыщӏэпсэур. А псалъэхэм я мыхьэнэр цӏыкӏуи ини янэхьэсынырат нобэрей зэӏущӏэм и мурад нэхъыщхьэу щытар. Хьэмдэхъу Зулифэ игъэхьэзыра дерс зэӏухам хэтахэщ сабийхэм я зэфӏэкӏ къызэрагъэлъагъуэми кӏэлъыплъахэщ Хьэбэз районым щӏэныгъэ егъэгъуэтын къудамэм и лэжьакӏуэхэр, къуажэ администрацэм и лӏыкӏуэхэр, егъэджакӏуэхэр, адэ-анэхэр. Япэу уи нэм къыщӏэлыдэр сабийхэм я теплъэрати, ахэр щхъуэкӏэплъыкӏэу гъэдэхахэт, хэти пхъэщхьэмыщхьэу, хэти хадэхэкӏыу хуэпат. Ох, зачем я ел пирог? Разве можно столько есть? На диету нужно сесть. Адэ-анэхэм хуабжьу зыкъысщӏагъэкъуа фолъагъу сабийхэм я сурэтыр къаруушхуэ халъхьа, гурэ псэрэ хэгъэпщӏауэ ахуэдэу къыздэӏэпыкъуа. И сабийхэри мис, яфӏэгъэщӏэгъуэну, ягукӏи я псэкӏи етауэ нобэрей есэпым зыхуагъэхьэзырауэ мис ди ехъулӏэныгъэхэр фолъагъу. Сыхьэтыгъуэм къриубыдэу сабийхэм ягъэнаӏуэн яхузэфӏэкӏащ ди гъащӏэм хэт шхыныгъуэ къэскӏэ къуату щӏэлъымрэ сэбэпу зэрану къихьымрэ, зэдэпшхын хуейхэмрэ зэдомышхыпхъэхэмри зэхагъэкӏащ, хьэнтхъупсхэкӏхэр къебэкӏыу, пхъэщхьэмыщхьэхэм къыщӏапӏытӏыкӏа ӏэфӏыпсыр куэду цӏыху къэс и махуэ шхыным зэрыхэтын хуейри къыжаӏащ. Адэ-анэм хуаупщӏэфӏ шхыным къинэмыщӏауэ, абыхэм нэхъ текъузауэ зэрыщытын хуейр. Сыту жыпӏэмэ, нобэ адэ-анэхэр мэлажьэ, яхущӏэмыхьэныгъэм къыхэкӏкӏэ тучаным телъ ирыскъыхэм нэхъ дихьэхыу сабийхэр щытщи, а ирыскъыхэм нэхъ мащӏэу, Мис мыпхуэдэу ӏэпкълъэпкъкӏэ, узыншагъэкӏэ нэхъ тэрэз ирыскъыхэр зэрашхыным, ирыскъыр пщтыру, и чэзум къыкӏэрымыхуауэ зэришхым узыншагъэр зэрихъумэр. Цӏыхум и ӏэпкълъэпкъыр зыхуэныкъуэ псори зыхэлъ ерыскъы куэдым къыдэкӏуэу къытеувыӏахэщ лъэпкъ шхыныгъуэхэми, уеблэмэ ахэр япэ изыгъэщхэри сабийхэм къахэкӏащ, нанэ яхуиупщэфӏхэми я цӏэ къраӏуащ. Мэрэмысэ, пӏастэ, мис ахэра. Цӏыхум и теплъэр лъэпкъ хабзэхэм кууэ зэрепхари къыхагъэщащ адыгэм и щӏэнхабзэ бейм хэӏэбэжхэри, ӏэнэ лъакъуищыр лъахъшэу зэрыщытымрэ абы и кӏэрысыкӏэм и мыхьэнэмри сабийхэр щагъэгъуазэу къыщӏэкӏащ. ӏэнэр апхуэдэу щӏэцӏыкӏур ущыкӏэрысым куэд уи ныбэм имыхуэн щхьэкӏэ. Абым щхьэкӏэ пшэр ухъукъым. Шхэгъуэхэр куэду зэпыудауэ, ауэ пшхыр мащӏэ-мащӏэу гъэпсауэ щытын зэрыхуейри сабийхэм гурыӏуэгъуэ ящыхъуащ, ӏэмал имыӏэу ахэм я процент пщӏищым пхъэщхьэмыщхьэу хадэхэкӏыу къызэрыхэпхыпхъэми арэзы дэхъуахэщ. Нобэ зэхаха псори я махуэхэм тыншу хэзыухуэныф ныбжьыщӏэхэм къапоплъэр узыншагъэр здытепщэ гъащӏэ дахэ. Ещэр Муминат, Даур Фатимэ, Урым Ислъам, Къэрэшей-Шэрджэсым и къэхъукъащӏэхэр. Тхьэмахуэ кӏуам хэгъуэгум щекӏуэкӏащ спортым хуэгъэза зэхьэзэхуэ зэхуэмыдэхэр. Апхуэдэу боксымкӏэ Ставрополь къалэм щызэхэта хэгъуэгупсо зэпеуэныгъэхэм зи хьэлъагъыр килищ хъухэм деж домбеякъ медалыр къыщилъэщащ Бэрэныкъуэхэ Амир. Къэрэшей къалэм и спорт купсэм щекӏуэкӏащ Къэбэрдей-Балъкъэрым, Ставрополь крайм, Къэрэшей-Шэрджэсым къикӏ ныбжьыщӏэ плӏыщӏым щӏигъу зыхэта ӏэпщэзэпеӏэмкӏэ зэхьэзэхуэхэр. Абдеж дыжьын медалыр ӏэрылъхьэ къыхуащӏащ ди лъэпкъэгъу щӏалэ Мамхэгъ Марат. Ди къэхъукъащӏэхэр и кӏэм нэсащ, ар зэхуэтщӏыжынущ дунейм и щытыкӏэнумкӏэ фӏыкӏэ. Дунейм. и щытыкӏэм кӏэлъыплъхэм хъыбар зэрыдагъащӏэмкӏэ, нобэ Къэрэшей-Шэрджэсым уэму щытынущ, жьыр къуэкӏыпӏэмкӏэ къыпхихунущ метрищ-метриплӏым нэс напӏэдэхьеигъуэм екӏуу. Махуэм градуситхукӏэ хуэбэнущ, жэщым щӏыӏэр градуситӏым нэс ехынущ. Хьэбэз и деж нобэ махуэм градуситхукӏэ хуэбэнущ, жэщым градуситӏ щӏыӏэу иӏыгъынущ. Адыгэ-Хьэблэ махуэм градусиплӏкӏэ хуэбэнущ, жэщым зы градус щӏыӏэу иӏыгъынущ. Черкесск и деж нобэ махуэм градусиплӏкӏэ хуэбэнущ, жэщым градуситӏ щӏыӏэу иӏыгъынущ.